Wakil rakyat di DPRD Banjarmasin meminta pemerintah kota untuk menjaga kebersihan wan keamanan pasar agar menjadi syarat untuk membuat warga merasa nyaman untuk berbelanja. Warga maupun pedagang jua harus memenuhi wan menjaga protokol kesehatan dengan baik agar secara bersama-sama turut menghindari penyebaran virus corona. Wakil rakyat di DPRD Banjarmasin meminta pemerintah kota untuk menjaga kebersihan wan keamanan pasar agar menjadi syarat untuk membuat warga merasa nyaman untuk berbelanja. Warga maupun pedagang pun harus memenuhi wan menjaga protokol kesehatan dengan baik agar secara bersama-sama turut menghindari penyebaran virus corona. Kabid Peningkatan Sarana wan Distribusi Pasar Disperdagin Banjarmasin, Ihram Muhtazar, wayah ditakoni Prima TV usai rapat jelang tengah hari Senin 19 Oktober 2020 memadahakan, Disperdagin Banjarmasin terus melakukan perbaikan pasar-pasar tradisional nang berada di lima kecamatan di Banjarmasin untuk memberikan rasa kenyamanan pada pedagang wan pembeli wayah melakukan transaksi. Menurut Ihram Muhtazar, kada hanya melakukan perbaikan, namun pihaknya jua melakukan beberapa kali pemeliharaan nang kaya di Pasar Cemara, Pasar Teluk Dalam, Pasar Telawang, Pasar Pandu, dan beberapa pasar lainnya. Dengan dilakukannya perbaikan wan pemeliharaan ini, maka Ihram Muhtazar pun berharap akan meningkatkan jumlah kunjungan pembeli ke pasar-pasar tradisional tersebut. Ihram Muhtazar pun mengakui adanya opini bila berbelanja ke pasar tradisional maka terlihat rigat wan licak, namun seberataannya kada akan terlihat lagi karena sudah dilakukan perbaikan wan pemeliharaan. Kita sudah melakukan beberapa kali pemeliharaan, ada di Pasar Cemara, di Pasar Teluk Dalam, di Pasar Telawang, di Pasar Pandu, dan pasar-pasar lainnya. Mudah-mudahan ini bisa meningkatkan kunjungan warga, khususnya warga Kota Banjarmasin ke pasar-pasar rakyat. Memang saat ini kan ada banyak opini bahwa di pasar rakyat becek segala macam, tapi silahkan dikunjungi, khususnya di pasar-pasar milik pemerintah Kota Banjarmasin. Kita terus melakukan perbaikan-perbaikan, melakukan pemeliharaan-pemeliharaan agar kondisi seperti itu bisa dihilangkan.